Hurian itu harta di keluarga minta sadar tantati nomor 8 kita kamu menjauh dari kita atau kita karena amal di mata beda kita dengan kita maksud semua kita mau berjauh kalau melakukan berjauh jalan baret dia
Saya akan memperoleh ampurasun alam Tuhan di tiga negara itu. Alam ini asing bawah kami. Nang dinasida lagi mengaruh pertolongan kuasa Tuhan dan dari masih jalan berhenti. Tak lebih menaruh dana ke orang Tuhan. Saya pasal nasida pasal rumah Quran. Lewat kami nasida asa jumpa nasida Tuhan Tuhan. Nasa jumpa nasida Tuhan itu Tuhan berkion alam kuasa Kristus.
Musa begitu berusaha memutus yang tak satu pasal dari kedua. Dungi Roma akan Jehovah tu Musa. Ida mak nunga tumpang ne ajar. Nama tema atong juga masih Joshua. Jala jong mahamu di bagasan kedung perkutani. Asa martona aku ibadah. Jadi kau masih Musa masih Joshua. Jala jong masih dari bagasan kedung perkutani. Jadi ada Jehovah di bagasan bumi, di bagasan pun masih sojong, ada seperti itu masih sojong. Dungi Roma akan Jehovah tu Musa. Tidak malah umur mangko dari toko aku. Hei mangko langsung jalan main untuk waktu di batas jalan itu waktu wanita masih berotong naik. Jalan dari komunikasi dengan uang. Jalan kosong dan bukan nampak ini biasa. Jadi masih kompor nafsu di hari masa selain di dalam sidang. Jalan dari kono kumana sidang, jalan pada oku mau usia sidang. Asas sudah sidang akan dimana. Ia rumah mulai tersinya pakai nama pemuda. Gohok pemuda beragam-ragam. Gohok nama dia sesuatu. Dia menurut pakai nama gohok tuan ala sudah mau mata tuan di bawah. Suatu kamu macam ini, jalan jauh itu kawan Israel, jalan memang di bagasan amanah nasi, asa ekdion, babuas, asa ekdion, garis kontang dia, garis tiga dia, doa kawan Israel. Ia berusaha nasi dan hubungan masuk ke alam nama berarti yang terkenal. Jadi kemarin nasinya, jadi busuran nasinya, mok berbalik nasinya, tuang tadi batas ini, jadi masuk bagus. Alai tuisun nama doang, jadi usul nama nak main. Jadi dia mengenona nasinya akan dinamakan hubungan beragam-ragam. Ikut edeoma menidani tempat nasi. Aida menjadi lupa si mana
Martangiang mahita. Ali Jehovah debata amanami na marhabang sa di banwa gijang. Marsinggang jala marsobah hami Tuhan tu adupan mo na badiyay. Narodo hami ya Tuhan tu adupan mo makamulatehon sudi dengkan nibasam. Urajumi hami do asini roham. Pangiring-iringon mo jala pamasu-masu mo di hami ganup marsada-sada. Sahat ro ditikyo Tuhan. Oleh hatema Tuhan dilihan ho di hami ho sahanguluan na baru. Dilihan ho kehidupan na baru tu hami ima diari na pinarbadiam mo Tuhan. Boy hami tolhas patupahon kebaktian dalam nami may mandok mulia te tu holi Tuhan. Ala na dijaga ho, diramoti ho, dipasu-pasu ho hami di minggu nong salpu sahat tutikyon. Tuhan narodo hami tuadupan mi makamulatehon saluhut nai ato ngali Tuhan parar ma edde dohot tangyang nami ima nagabi uap na hucus di jolo mali Tuhan naro hami makamulatehon saluhut na tuadupanmu na badiyay. Tuhan suang songonima dinanaeng tumangihon hatam hami na pinasahat ni naposomi pos rohanami Tuhan parhitiammu may ibana hodo na makatahoni tu hami nalehonommu haluaw di hami jolma manusia kana tinopamod Tuhan tong buka maroha dohot pikiran nami asa tarjalo hami jala pargugui mahami Tuhan asa bui hulau kami bayan hasangapo di guarmu jalalas ni roha di hami nang naposomi napasahaton hatami homa nang mangalehon gugu mangalehon habisuhon na siyan ho sotok tong marlas ni roha na sida pasahaton berita na ulimi tusudi hami ruas muali Tuhan. Tuhan ditikyon rodo hami mangido tuadupammu. Dinamasan waeng ditongan ni Portibion ima COVID-10 sia. Nasudi do negara mengalami persahiton ala ni Pirusia ali Tuhan. Pola dang boy hami marpungu di bagas jorom siganu minggu ima dalan nami lau memutus rantai penyebaran ni pirusi. Ale pos dorohan nami Tuhan molo tungpe siat tongan ni bagas joroon dibuka hami permingguan tutonga-tonga ni ruasmu na di tonga ni bagas nabi dang makurangi hasangaponmu ya le Tuhan.
Alay toktong do hami ro tua dupamu, di dia pe hami maringanan, toktong do hami marsoba, jala marpakirimon na mangulu, na siyan hodo dapoton nami haluaon na manotong. To ngasi maroham, pasu-pasu maparsauran nami di bagasan minggo na lituhan, sa gabi parsauran, na pasangapon guarmu, na mangingot habalgaonmu, haadongonmu, doho wasom malituhan, na siyan hodo sa luhut nai, atau ngalituhan paserep rohanami, bayan hami mangatusi, hodo na manopahami, hodo na marmudu-mudu hami, hodo na makokop hami, jala hodo sugut Tuhan na mga lihon inganan di surgo hasonangan Tuhami ganun marsada-sada, akan na porsea doho na mangulahon hatami. To nga si maroham, mangido mahami Tuhan secara khusus, tu pamareta nami, na menangani COVID-10 siyon, parbisuki mulai siyan presiden sahat tu pemerintah notoro ali Tuhan. Sa marsiurupan marsitio patangan na sida, laho patupahon dalan pemutusan rantai penyebaran COVID ali Tuhan. Unang adong nam marsileba, alay sadarohan na sida mulai siyan gijang sahat tutoro, rap dohot masyarakat, sama-sama majaga ali Tuhan, asaboy tol hasi. Posrohan nami Tuhan, nasian hodo habisuhoni, hodo napasahat to ni marhite pamareta nami, atong ali Tuhan pasu-pasu ma. Paingot mahami sudi jolman adong di Portibion, sama si haholongan hami, ay na masihaholongan do ali Tuhan, molo hupikiri hami, unang gabi siyan hami, gabi tertular dongan nami, suang-suang ini dongan nami tu hami. Dang adong di siya li Tuhan, boy masih jalangan, alay tung pedang boy masih jalangan, akka namar todong, dood akka namar dongan, songon na somal, alay ang gorohan nami nuay ngali Tuhan, nasarupa do hami sa luhut na jolman na tinopam, sarupa do di julum, sude ikon masih haulongan oleh Tuhan. Pargugoy mapamareta nami, suang-songo ni akka masyarakat oleh Tuhan. Molo godang na terdampak ala ni COVID-10 siyon asim maroham. Mga ekonomi, mga kehidupan. Alay posdorohan nami, dalan mo mali Tuhan mga jari hami. Sa manotong hami mangido tu adupan mo na badiyay. Sa toktong marbenget ni roha hami, marsiurupan hami akan na tinopami. Pasu-pasu masudi aka ruas mo ali Tuhan. Sa unang luas madili, alay toktong marsihohon marpakirimot tuho. Nalelehonon mudo haluaon ditikina ali Tuhan. Padinggan masudi aka tatanan ekonomi, pragugoy sudi aka jolma manusia di dia penasida maringanan. Molo tung adong aka to si solhot nami, dongan nami, natongon menderita ala ni COVID-10 siyon. Hasi maroham Tuhan pragugoy ma, pasu-pasu ma aka dokter. Pasu-pasu aka perawat nang aka ubat, aka usaha Tuhan. Dalan mo may pamalupon na sila. Asi maroham tu aka na juju tuho ali Tuhan. Nang aka dokter ay pali Tuhan. Na berusaha mangalian hamalumon. Tu aka na marsahiti. Pasu-pasu mana sida. Pargugoy na sida ali Tuhan. Padaw na sida unang gabi tertular halagi. Asi maroham ali Tuhan. Naung berjiba kudo nasida laho patupahon hamalumon. Tuak kadungan nami na terkena virus COVID-10 siya. Si maroham pasupahasuma pargugoy masudi keluarga ali Tuhan. Diak kadungan nami nong jumulo ala ni virusi. Homa na mga puli keluarga ali Tuhan. Pasu-pasu masudi pargugoy mana sida, pataw mana sida. Hado sudi hikmah ni nama saon ali Tuhan. Saya toktong hami marsi aminaminan dang marsi musuhan ali Tuhan.
alai masih haholongan nasarupa do hami sude na tinopami. Tonga si maroham di sude akka keluarga nang ditinggalhon akka dongan nami asa toktong manahan na sida jalanang madili toktong marpakirimon tuho ali Tuhan. Tuhan gudang si Panginoon nami alani pirus sa polusyon nang huriami pi ali Tuhan ho mamamasumasu sude akka naposomi pasu-pasu ma Tuhan. Molotung pesonari sahat tutikin na subuh dope tontuhonon nami adigan boy marpungu di bagas joromon. O matotong namamasumasu Tuhan. Parhitiam mumayali Tuhan. Molotung peditongos akan naposomi hatam melalui acara le Tuhan alai postorohan nami. Dang sudat sahat baritam-barita nauli Tuhami ganup ruas. Molo aha penamasa di tongani portibion. Jala sahat doh itu hami ale Tuhan. Pasu-pasu ma akaruasmu na mangulahon ni saluhut na lumubi ama dohod ina na marpungu di bagas nuaing patupahon kebaktian. Mau lihat marohan nami Tuhan. Gudang do salilingon lebah hami akka ama na so gabe imam di keluarga. Alani nama saon ale Tuhan gabe uparhasia jari hami. Gabe uluan hami manguluhon kebaktian. Mau lihat marohan nami di ale Tuhan. Pasu-pasu may saluhut na jalabayan may gabi dalan nami marsobat suhong manadda huasom manadda harajommu manadda gugum do manadda saluhut na den huali Tuhan. Tuhan godang si Panginoon nami lepos dorohan nami Tuhan no botoh doho narikot di ngulu nami terutama di masa COVID-19 ramoti ma jagahi mahami Tuhan pasiding mahamis ani jala patau mahami toktong marpakirimon marhaporusan jala mangido pangurupio tuho jauh-jauh tuho mau lihat marohan nami Tuhan tu ngasi maroham tangi hot Tuhan tangyang nami nang peholan na mangido dohami lomom do na saud se saud malomon ni roham olat nyon rodi saling liling na hupuji hami mahwamang rah dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia olat nyon rodi saliling liling na jumolo ma Tuhan orasi hami siya nakahadusaon nami asa tama hami diado pamu tama hami marpangidoan jala parguguham mo hami Tuhan maday sude dinggan ni basam tong Tuhan sa di homa daging nang todim nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus martangiang jala marsoba hami tuho asiro ham Tuhan amen. Mari kita martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo ama para siroha di hami, naung patupahon hangoluan, dohot haluaon marite Yesus Kristus. Saya si maroham di hami, patau hami toktong marlas ni roha di bagasakko,
mangedehon edde pamujion nai baru di adopan mi, marhite lasni rohanami di hapor siaon, dohot marhite akapakobasion, gabe lasni roha pamujion di adopanmu. Patau hami Tuhan di parsauran nami dohot to marhite hatam, asa hatami gabe gogo do lasni roha mangadopi akan masa di tongani hasianganon. Jala margogo hami makati dakon, hodo ale Yesus si palua, naung makamonakon hami. Jalo matangi yang nami, gom-gom hami marhite todim, jala sesa masaluhut nasa dosa nami, asiro ham di hami. Amin. Barita nauli dihita di bagasan sadarion di minggu kantate imana dienet sian buku pangukapon bidu 12 mamuka mai sian ayat 10 sahat rodi ayat 12 songonom ma hatana. Dungi hubege suara nagogo di Banua Gijang namadok, nunga sahat nuaeng haluaon, dohot hagugoon, dohot harajaon ni debatata, dohot hamuliaon ni Kristusna, ay nunga di pabali pangasungi na mangasungi aka hahaanggita arian dohot borngin di jolo ni debata. Nunga ditaluhon nasida ibana, hinorhon ni mudar ni biru-birui, dohot hinorhon ni hata na hinatidakon nasida, dang di parhamaol nasida hosa nasida rasi rasa mate. Dibaheni marlas niro hamahamu, akka Banua Gijang dohot pangisina, marjea matanui dohot laut, ay nunga tuat si bolisi tuhamu, marimas si tutu, ay diboto otik nama tikina, ima sahatna. Hamu akadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Parukilo do ngolu di tonga-tonga ni portibion. Jala hinorhon ni parukilon na masa, boy do torop hacitan mangae marukil manaon, pola sipata nadiba tumatangis mangadungi, alai di bagasan parukilonido, ro pangurupion ni debata, ala dang diluas debata, dang marsobu-sobu ibana dia kasih taononi, alai di parbaga debatado, ima hanguluan saling lilingna, dada hamatian, manang hamaguan, ujung niaka parukilon namasa nata adupi. Jala di bagasan parukilon si taonon namasa lausido toktong diadopi huria na parjolo, dinatongon masa pangaleleon nasian Kaisar Romawi, mangai situtudo huriai, jala di paporsuk-porsuk godang na aguan hosa, godang na mengungsi, ditadikon akajabuna, dohot artana, asal mamalua, hosana. Ditikima si Yohanes,
apostel ni Jesus Kristus na tarbuang tu Pulo Patmos. Pujung jala mardangol ibana disi. Alay laos di situasi na songonido diukap debata Banua Gijang. Jala di pataridahon huhut di patubegehon tu ibana rahasia surgo. Pabuadang hamaguan manang hamatean saliling-liling na ujung ningolu niya kahalak na porsea. Alay Banua Gijang do sabulo ni todi na manoktong saleleng ni leleng na nunga di patupa debata haluaon. Ido diolopon akaparangan par Banua Gijang. Rapdo takajol manaung monang akanaung malua si anakka pangaleleon parukilon binaen ni sibolis pangasungi. Ido diolopon, ido disuarahon jala diedehon dibege si Johannes do suara nagogo di Banua Gijang nama dok. Nunga sahat nuaeng haluaon hagogoon dot harajaon ni debata dot hamuliaon ni Kristus na ay nunga dipabali pangasungi na mangasungi akahanggita arian dohot borngin di jolo ni debata. Ise do nanido na si pangasungi na pinabali ima sibolis surusuruan naung gabe pardosa na parjolo penghasut pendakwa si penggoda holantahi hajahato do diula pergabus nanaing mangatasi dohot mangarapas huaso ni debata namar sakap mabunu poso-posoi ima Jesus alay gagal do ibana aidang tertaluhosa Jesus Kristusi diguar Jesus do ibana si pangujuni si bunuh jolma si pargap-gap do ibana jala amani gap-gap. Di surat todoi di Yohanes Ualu ayat 44. Dang siula hajahato ni bana. Dang adong hasitonga di bana. Gabi di pabali. Jala di dabu ibana siap Banua Gijang. Didok di Jesayas bidu 14 ayat 12. Bohado hadadabum siap Banua Gijang. Hoale bitang si dongdong. Hoale anak si buha siang hari. Nunga tartaba hape ho marobo tutano. Hoale naung gabi aka anak ni debata. Aka naung si patuduk bangso. Banua Gijang ima inganan ni aka na porsea. Naung gabi aka anak ni debata. Aka naung niurasan ni mudar ni biru-birui. Aka parroa par Banua Gijang. Partod dinagirgir mangoloi Jesus Kristus akaido. Namaringanan di Banua Gijang. Akaido namar suara nagogo. Marede si alalas ni rohana. Alanang sahat haluaoni. Hama kadongan nahinahulongan nunga didabu si bolis si pangasungi sian Banua Gijang nunga di tanoon ibana songon babiat na marawang do ibana mangalului si boduton na dungo mahita wado bainota mangalo akau tiutian sakap-sakap hajahatoni asa unang dohot tita
gabedongan na. Parjolo porsea di mudar ni biru-birui ima Yesus Kristus. Heado di begeho suara ni tarotokmu, suara batin, roh husip-pusip, lau mangela, mangula dosa, mangaliluhon, uju gagal ho di ulaonmu, uju rugi, uju lungun pakilalammu, uju loja manang male dohot akan asing dope, jala molo masa nasongoni, buado di baiko lau mangatasi. Si Johannes madok di turpuk taon, nunga di taluhon na sida ibana, hinorhon ni bumudar ni biru-birui. Ikon tapar hatopot dua kadongan, pardosa duhita, pargabus, manusia sombong, nasedoktong do tapangasahon burjuta, tapangasahon sinadongatta, tapangasahon malotta, jot-jot dang parduli hita, jala rohatta tapar roha, tapangasahon haadongon, alaniak kamang do tamuak kainang, marhite turpuk sadarion, perlu tapagogo suarat tamarede, marpanidangion, madok, nunga di sesa, luhut akadosattai, nunga dibuat Tuhan Yesus, jala dilabakon tuhau na pinarsilangi, dang be akka sitoruan hita, dang be siuhumon hita, ala nunga durus, jala dibukus di bagasan mudar ni biru-birui, di patupa Yesus doi sahali rodi saleleng ni leleng na, ala ni benget jala manaon mahita. Napaduahon boy dohita manaluhon, dohot mangotapi sakap-sakap ni si bolisi, hata na hinatahon di akalingkungatta, di jabu, di sikola, di kantor, di parkarejoan, ay masay torop jol madisi na marukil, mabiar, ganggu, songon saunari, masa di kopit saplusia, godang na di PHK, dang denggan ekonomi, marsak, aladang beres pardalanan, mengurung diri, marsak, marsahit, jala gudang nasuboy marlas ni roha, alay margudopong, muluboy hita gabedongan na, mabain lubang pakilalan na, tarapul, jala tubuh semangat, jala dang tupad delean, manang talu, dibain sibolis musui. Patuluhon akamanginang boy do tartaluho kita sibolis, ay didok di bagasan turpuk taon, dang di parhamaul nasida hosa nasida, rasi rasa mate. Torop doak kadongan na porsea, dohotak kaparbarita na uli, na sumeahon hosa, dang diolani hosana, dang diri na disarihon, jala torop mate martir, songon paditamunson dohot liman, mate dibunuh halak batak, dirut-rut do butuhana, dipanggangi sibuk-sibuk na, jala dipangani, alay lam tabbadu akana porsea, ido ubay na didok, jala disuraton di monumen, munson dohot liman di ulubu pining,
mudar ni namate martir do, boni ni barita nauli. Talu do musu, monang na porsea, lausima edetta di minggu kantate sadarion, atong manaon mahita satokin, ay tibudo hita pamonangon na, nunga diukap surgo. Inganatta, tusi mahita manatap, jala tahatidakon ma, nunga dipatupa haluaotta. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madihuale de bata, hodo naung manaluhon sibolis si pangagoi, namangago, dohot namabahin akasakap-sakap hajahaton, manegay ngolu niya ka anakmu, akana porsea, ubayin torop mardangol, torop mangay, torop aguan hosa, ala niya ka tahi-tahi sibolis na mangago. Alay Tuhan, tama marlas ni roha maredde dohami sadarion, ala nunga ditaluhoko sibolisi, nunga dibuat tobe soropna, dang margogo beibana lao mangagohon akana porsea, nunga diparadeho, aka pasu-pasu dot las ni roha, imahu hirim hamin waing, imahu haporsiai hamin waing, asa gabelas rohanami maredde dia dopan mi, lau makatidakon naung dipatu pahodo haluaon, atong pasu-pasu mabarita nauli, asa tubulas ni roha semangat dihami, dinamangado piaka namasa parukilon bolon, dohot lumobi namasa di bagasan tikion, alani kopit 10 sia, torop do mangay marporsuk, alani ali Tuhan hubua kami matuho, sudiaka keluarga korban, apuli manasida, pabenget rohana sida, sudiaka namanangani kopit 10 sia, pamarita nami rabdo sudiaka dokter paramedis, dohot aka angkatan TNI, polisi, sudiaka aparat pemerintahan, na mamikiri mengatasi COVID-10 siaon, pasu-pasu manasida. Songoniali Tuhan sudah masyarakat nagabe mengurung diri, nasuboy bebas mangulak kasiulaon. Alaniali Tuhan say lehon dinasida pos ni roha, unang ganggu jala mabiar, alaya samargogo mangalo COVID-10 sia, marhite-hite pos ni roha do pakirimo diho, ay hodo ali Tuhan natuk paluahon, ditoru ni huasom do saluhut akanamasa di portibion, marhite naung dipabaliho si pangasungi sian banuagijang, ido tadda hamonangan dot haluaon. Alani ali Tuhan palua mabangso nami, dosde masyarakat di negara namion, asa boy marlas ni roha tujuluan niari, pasu-pasu ma sude akan naniula, na pinikiran, dohot akka naniluluan jupang disadatiki, marhite-hite patuduanmu las ni roha do pakirimo dihami. Hutangnya ko kami matuhan sudia karuas ni huriam, lumobi huriam hakabe pedami,
Masihol situtudo bongot tu joromon. Alaniale Tuhan sai homa napasobbu si hol ni ruas ni huriami. Marhite kebaktian di bagas nasidabe so marpakurangi. Todim todi parbadiai mana makubasi sude akka ruas ni huriami. Name met sahat rodiaka nama godang. Makalason mangedehon haluauni. Gabe takas marnida dohot makati dakon. Songon si Yohanes nang pepujung ibana. Alai boydo ibana marlas niroha. Ala di pataridaw kodo haluauni. Hamina punguno aing dison. Homa Tuhan nama masu-masu. Rodi sude pakku basion namion. Asa gabe las niroha pamujio diho. Jala gabe barita na uli. Di sude akar ruas ni huriam. Nau bege hatam. Dohot na marsitutu. Laho mamuji pasangapon goarmu. Pasu-pasu masudia kaula-ula di joromon. Pasu-pasu matuhan sude akan nama kubasi di joromon. Asa luhut na Tuhan gabe edde pamujion. Baen sangap di goarmu. Tangihon matangi yang nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si paluahami. Amin. Mari kita buka pembelian dan pembelian kebetulan Tuhan. Jalan
seladang dagang wasuna akasi tauni terus manusai buta alani totong marbede niroga unang dari tung surabe masai borsu jala kosa si tauni ai sai na marujuk kui bahel nanti kita. Aliyah